Senina dingen turang bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka sibenaken me enda PJJ-ta, guna kita ngaloken Kata Dibata i bas minggu enda. Kita-kiteken la banci kita pulung i bas PJJ terpuk 1 seh 16. Pengarapen kami, pengarapen kita kerina, enda pe gelah banci ka kari terbebas kita i bas virus Omikron enda. 2 minggu ke depan, enggo ka banci kita kari PJJ ras kegiatan-kegiatan i bas kerina terpukta. Enda pe kerina salam mejuah-juah man banta kerinana, tetap kita semangat i bas kerina ndalanken aktivitas kegeluhenta, bage pe tetap kita erpenalemen man Tuhan Dibata. Guna menaken perpulungen jabu-jabuta, mari dage ras kita rende. Gereja Kristen si kaula ersada paguhlah, ersada ukur i bas Dibata Bapanta. Meturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras sikeleng-kelengen ikutken Tuhanta. Mari dage, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata i bas PJJ-ta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, seh paksana Tuhan kami lako ngaloken KataNdu i bas Pustaka Si Badia nari i bas PJJ kami i bas minggu enda. Tuhan, Kam si ngajari kami kerina, Kam si mereken pemeteh kepentaren, gelah KataNdu si dengkehken kami banci nambahi pemeteh kepentaren kami, guna kami banci nggeluhken geluh kami alu mehuli i tengah-tengah doni enda. I bas kami ncidahken kiniteken kami alu paguh, i bas kami naksiken Berita Si Meriah i bas doni enda. Pasu-pasu kami kerina Tuhan ras perpulungenNdu i bas kami ngaloken KataNdu. Bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, kami ertoto. Amin. Kata Dibata i bas PJJ-nta i bas minggu enda, i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 19 seh ayat 26. Ogeken kami man banta kerina. Kalak si enggo tek man Yesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca Estepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Pinike, Kiprus ras Antiokia. I je iberitakenna berita kerna Jesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si reh ku Antiokia, e me kalak Kiprus ras kalak Kirene, beritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Yesus man si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna, e maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia. E maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahan merandal kal Barnabas, bage pe ia dem alu Kesah Si Badia, dingen teguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Jenari berkat Barnabas ku Tarsus ndarami Saul. Kenca jumpa, radu ia ku Antiokia. 1 tahun dekahna ia ras perpulungen e, janah i bas 1 tahun e nterem kalak iajarina. I Antiokia me tangtangna ajar-ajar e igelari Kristen. Seh i jenda Kata Dibata. Turang ras senina bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema PJJ-nta i bas minggu enda, tek dingen ngendesken diri man Tuhan. Turang ras senina, sada hal si harus sipahami, i bas sejarah gereja i tengah-tengah doni enda, penganiayaan atau pe peniksaan usur la terpisahken terjadi i bas kegeluhen perdalanen gereja. Tapi sidah maka gereja tetap bertumbuh i bas ngalaken kerina enda. Penganiayaan atau peniksaan si terjadi labo menghancurkan gereja, justru arah si e kerina gereja semakin berkembang. Gereja mula-mula berhadapan ras peniksaan penganiayaan i bas masa pemerintahan Roma si kejam. Janah pe lit ka nge arah kalak Jahudi si fanatik. Contoh bagi Paulus, erkiteken kepatuhenna, kepanatikenna man Undang-undang Taurat, e makana imusuhina kalak Kristen, iayak-ayakna kalak Kristen. La hanya i daerah Jerusalem, tapi pe seh ku bas Damaskus iayak-ayakna kalak Kristen enda guna isiksana. Turang ras senina, erkite-kiteken litna kekerasen penyiksaan man kalak Kristen, maka kalak Kristen memilih guna mengungsi, guna aman pertahanken kinitekenna man Kristus. Tapi turang ras senina, i bas ia mengungsi pe, tugasna guna mbarken Berita Si Meriah tetap idalankenna. Alu bage, banci semakin mbar, semakin tersebar kerna Berita Si Meriah i bas tengah-tengah doni enda. Bagenda me banci sibandingken bahwa kalak Kristen paksa si e pas nina bagi kuan-kuan kalak Karo, bagi cingkeru nirambasken. Erkiteken kiniseran e makana kalak Kristen enggo merap marpar ku belang-belang daerah, keluar dari Jerusalem. Tapi kalak enda la pernah menyerah. Ia tetap berat pe perbeben e i bas kiniteken e, ia tetap ngasup ndalanken kegeluhen erkiniteken man Tuhan. Bagi sidah, ipake Tuhan pe menghadapi tantangen e guna saksi martir bagi Stepanus. Nggit ia mate pertahanken kinitekenna man Tuhan, irajam, ibenteri alu batu. Tapi enda kerina merupaken kuasa Dibata, ncidahken kalak si erkiniteken e tetap paguh man Tuhan. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas nats renungen PJJ-ta enda isingetken, maka awalna Berita Si Meriah ipeseh man kalak Jahudi lebe, ayat 19. Tentu hal enda lit sebabna e me erkiteken ipengaruhi pandangen si ndekah bahwa memang hanya Injil Berita Si Meriah e ianggap man kalak Jahudi, enda pandangen Judaisme. Tapi, ia, guna mbar Berita Si Meriah, lit ka nge minter e me piga-piga kalak Siprus ras Kirene ikataken, ndarat ia i bas pandangen si ndekah enda ndai. Nggit ia muat risiko, la ia mbiar man konflik agama ras tradisi Junani si lit i bas paksa si e. Em isingetken i bas ayat 20. Tuhan tetap nemani kalak enda ras nampati maka perberita si meriah e ngasup ndahiken dahinna. Janah ikataken buahna, nterem kalak si ngendesken dirina man Tuhan, guna ia banci tek ras ngaloken Kristus jadi Juru Selamatna. Turang ras senina, berita kerna mbarna Berita Si Meriah i Antiokia enda seh ku Jerusalem. E maka isuruh me Barnabas guna mpeteguhi kiniteken kalak enda guna tetap ia tek ras ngendesken diri man Tuhan, guna ngaloken pergegeh i bas Tuhan nari i bas pengungsian enda. Turang ras senina, Barnabas ikataken kalak si mehuli, kalak si ikuasai Kesah Si Badia, kalak si meriah ukurna ndahiken dahin Tuhan. E makana idilona ka pe Paulus atau pe Saulus guna ras-ras ia meritaken Berita Si Meriah. Lit dekahna 1 tahun kalak enda i Antiokia, enggo nterem kal kalak si tek man Tuhan. Janah ikataken maka i Antiokia me gelar Kristen e lit. Enda memang awalna sebagai ejekan atau olok-olokan man kalak si ngikutken Tuhan, tapi ejekan atau olok-olokan enda, sindiren enda, enggo menjadi identitas si membanggaken man banta sebagai pengikut Kristus, genduari sebagai kalak Kristen. Enda me Kata Dibata enda banci kira-kira sipahami isina i bas nats enda. Genduari kai si jadi aplikasi man banta, turang ras senina? Bahwa identitasta selaku kalak Kristen enggo sipatutna kita ngasup tuhu-tuhu ras nggit tuhu-tuhu guna ngendesken dirita man Tuhan. Kerina warga gereja harus nggit menjadi subjek i bas nehken Berita Si Meriah. Adi sinen i jenda, labo kepeken enggo rasul-rasul, labo kepeken pertua-pertua si nehken Berita Si Meriah ku Antiokia enda awalna, dungna nge enda ilayasi oleh utusen i Jerusalem nari. Enda me sidah maka Berita Si Meriah banci mbar, e me erkiteken kerina perpulungen enda amin pe ngenanami kiniseran, nggit ia menjadi subjek i bas pelayanen. Jadi enda me KP banci sipake sebagai cara gereja guna nehken Berita Si Meriah, kerina ngawan perpulungen muat bagin sebagai subjek guna nehken Berita Si Meriah. Jadi man banta pe kerina perpulungen, nggitlah kita ipake Tuhan, nggitlah kita sebagai subjek. Lanai saatna kita hanya sebagai objek pelayanen, tapi kita menjadi subjek i bas pelayanen enda. Nggit kita nehken Berita Si Meriah. Si peduaken, sidah memang dari masa ke masa gereja tetap mengalami masalah ras hambaten, tantangen si berbeda-beda. Ya, adi sinen enda ndai, ya, tantangen enda tuhu-tuhu berat man perpulungen si mula-mula. Terjadi kekerasan, kekejaman, penganiayaan. Tapi bage me sebagai kalak Kristen, amin pe mengungsi ia, ia banci tetap nehken Berita Si Meriah enda. Man banta pe gundari banci kataken kita mengungsi i rumah erkiteken pandemi COVID-19 enda, virus Omikron enda. Tapi turang ras senina, ingetlah, la erbahanca kita ngadi i bas Berita Si Meriah, i bas kiniteken. Marilah tetap kinitekenta sipepagui, marilah tetap kita ngasup naksiken kinitekenta. Marilah tetap kita ngasup naksiken Berita Si Meriah enda. Turang ras senina si peteluken, adi sinen jenda lit kang tantangen i bas kalak Jahudi si fanatik, e me kelompok Judaisme, la hanya arah tantangen luar, tapi dari dalam pe. Tapi enda pe menjadi ciri bas gereja, maka labo perbedaan enda si banci menjadi erbahanca Berita Si Meriah la berkembang, tapi enda min sijadiken jadi sada kekayaan guna Berita Si Meriah enda, guna naksiken Tuhan enda. Kami secara pribadi, i tengah-tengah gerejata GBKP, mekatep kal, anggap iakap kami bagi kai si bahan kami. Buat contoh, kita kalak Karo enda ninta rusur. Padahal i tengah-tengah gerejata GBKP, subuk pandita, subuk pertua ras diaken, subuk jemaat Tuhan. Mungkin enggo lit 10, 5 persen ku 20 persen, labo hanya kalak Karo i bas GBKP enda kita. Enda ka menjadi tantangenta ke depan. Tapi bage me akap kami, kita tidak membedakan ras, kesukuan, GBKP tetap ka terbuka guna banci Berita Si Meriah enda berkembang. Jadi enda akap kami, si terakhir mungkin isehken kami man banta kerinana, i bas menghadapi tantangen-tantangen si berbeda rusur tantangen-tantangen setiap zamanna, gereja min menjadi ngasup ia survive, ia menghadapi tantangen-tantangen enda, tetap megegeh, tetap ngalahken tantangen enda. E me uga maka kai tema Kata Dibata si seh man banta sekalenda, tek dingen ngendesken diri man Tuhan. Kita kerinana banci ipake Tuhan guna ngendesken dirita man Tuhan, tek man Tuhan, jadilah kita menjadi kalak Kristen si setia, apapun tantangannya, kita tetap setia man Tuhan. Terpuji Tuhan, enda kam jadi pergegeh si ialoken kita arah Kata Dibata i bas minggu enda. Amin. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, KataNdu si enggo ibegiken kami, petangkas man kami kerina, maka kami tetap i bas kegeluhen kami, uga pe tantangen si nihadapi kami, sebagai kami kalak si erkiniteken man baNdu, Tuhan, tetap isehken kami tanggung jawab kami, guna Berita Si Meriah, guna naksiken kiniteken kami, arah perukuren, perbahanen, arah pengerana, gelah banci kerina Tuhan, banci kami ncidahken kerna sura-sura Tuhan, banci kami meneladani kerna Kristus Yesus i bas kegeluhen kami. Alu bage Tuhan, tetap seh sura-sura Tuhan, Berita Si Meriah rembarna i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kenca kita enggo ndengkehken Kata Dibata, genduari paksana sipepulung persembahenta, kerina enda guna mpegegehi pelayanenta bas tingkat sektor, bage pe bas runggun, gelah banci tetap termulia gelar Tuhan. Guna si e mari ka kita rende ras sipuji Tuhan. Rasa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Bujur o Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, radu ras perpulungenNdu, enggo isehken kami persembahen kami man baNdu, Tuhan. Pasu-pasu Bapa persembahen kami si enggo ipepulung kami, gelah banci pe enda ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, i bas kerina tep-tep perpulungen, i bas kami ndahiken dahin Tuhan, gelah alu bage Bapa terpuji gelarNdu si badia. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, erkite-kiteken pandemi COVID-19, virus corona, e me gundari Omikron. O Tuhan, la banci kami pulung. E maka, o Tuhan Dibata, erpengarapen kami man baNdu. Kam tetap nemani kami kerina. Tetap ngasup kami, Tuhan, ndalanken kegeluhen kami alu mehuli. Pasu-pasuNdu, Tuhan, berekenNdu man kami keselamaten, kejuah-juahen. La erndobah kami kerina perpulungenNdu, Bapa. Terbebas kami arah virus Omikron enda, o Tuhan Dibata. Terlebih-lebih, Tuhan, maka kai pe si ihadapi kami, tetap nge kiniteken kami paguh man baNdu. I tengah-tengah runggun gereja GBKP Pokok Mangga Medan, mulai kami terpuk 1 seh terpuk 16, kerina kecibal perpulungenNdu, Bapa, tek kami la terligen i adep-adepenNdu. Erbage-bage tantangen si nihadapi kami, Tetap kami ernalem erpengendes man Tuhan. Tetap Bapa kerina keluarga-keluarga itemanindu, ipasu-pasundu. Subuk i bas pendahin, subuk i bas usaha, subuk i bas kegeluhen anak-anak kami si ndauh ras si ndiher. Kerina kekelengen Tuhan nemani kami. Serayan-serayan Tuhan kerina kami pendeta, pertua, diaken. Bage pe ras pengurus-pengurus kerina PJJ, bage pe tingkat kategorial. Ngasup kami menghadapi tantangen pelayanen enda, gelah banci Tuhan termulia gelar Tuhan. Bage me Tuhan, tetap Kam si nemani geluh kami pe. Alemi Kam salah ras dosa kami, Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Pertoton Tuhan maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duri si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin.